Hurian itu hatta, namar pungu di bagason, di bagas joron itu hatta, suang song ni. Manami nanami, dohot sudi ruas ni itu hatta na adong, di ingat tabi na mengikuti pada minggu non secara live streaming. Tapada di maro pikirata, tapuji matu hatta, marahite namang edehon buku ede nomor 14 ayat 1:2-4. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah akka dengan di basam dohot asin roham, ay siyan narobi do akay, asa unang marsurak-surak akka musukku mida au, ali di batakku, marhabosat tuhoro au, say unang paila au. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di benua gijang, para sirohana sumurung, nama dok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami. Ala dilehoko anakmu na sesedai tuha matean humoko pami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alai asa hanguluan na saliling nililing na dinasida. Tatap mahami, ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabe habadiaon dot hati goran dihami. Saise sama dosa nami saluhut, ala ni pilihan na suddenggan, na pinilihon na ihumokop pami. Say paeleng mapinggol mu tutang yang nami, jala asima roham dihami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Haleluya.
patik ni Tuhatta, sian patik perjulu sahat tu patik paupaton. Patik perjulu, au do Jehovah di Batam, ninna di Batatta, dang jadi marakup au baenomu di Batam. Patik paduahon, dang jadi gana ommu jala dang jadi sumanommu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tonga, dohot na di banua tonga on, rodi na di bagasan aek na di turun ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhumna dosugut akka namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dina onomarima ulahamuna sa silom muna, alai anggo ari papituhoni, ari padadianan di Jehovah di Batam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dina onomari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi meradian do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata ari padadian nai jala di perbadiai. Atong rap mangido gugu mahita si Tuhatta lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na ubar tu patik mi. Amin. Potima dosa tanagudangi tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang, pargugu na suhatu dusan pardenggan basa doho, jala rodi saliling na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jut do hami mardosa mardopokho, jala jut do husungguli hami limasnu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami ho ale Tuhan debata halon nami, palua mahami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata talingot tuha sesan di dosata. Adong do dihita situan ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatong amon di Banua Gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon. Rodi ujungna akka nasadok rotu dibata marhiti-hiti ibana. Namangulu do ibana totong. Asa ditanyakon nasida. Hasangapon madi dibata na di Gijang. Hata ni debata nagabe turpuk epistel di minggutta sedarion ima sian buku Filipi tolu ayat 10 saha tu ayat 20. Filipi bidu tolu ayat 10 saha tu 20 tajahama marsikat soring. Sipa range honon do na hinirim. Rap sitiru ahu mahamu ale akka dongan. Jala pamanat hamuma akka namar parange songok kami sitiru muna. Ai songon naung jot hudok tuhamu, jala anggo nuai mardongan iludo hudok, torop do mar pangaloho, gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamagawad do ujung nasida, butuhan nasida do di pada debata. Si haila hononna dihasangapon. Akka na ditano odo di parohahon. Ay di Banua Gijang dosa belawanta. Sian idot apa imang pangulungna. Tuhan Yesus Kristus. Paubaon na do daging tanaleaon gabedosod daging na nasangapi. Hobar tu hagogoon nai ay tarpatuduk sado saluhut tu ibana. Martua do na ubigi hatan di debata jala na upiapsa. Amin. I
Tahatidak ko maha porsiaut tai, songon na hinatidak ko nidongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahitamadok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pergugu na suhatu dusan, na tuma palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuan ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na berenit, di pangumuman ni Silatus, na mati terpajal doi bana di hau pinor silang, na tuat tuban turun ni tanong. Mulai lipatul betluhon, na manaik tu surgo, lau hundul di siamun debata Jehovah amanai, pergukuna surasani, di sima ibana paimamulok so tanoon, mangumi halak na mangguludo na mate. Au porsea di Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sain dosa, dohot dia tena mandop, mulak mangudu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia ngoluan nasra sudah. Amin. Tabegema tikting di perminggota sadarion. Tikting di minggu reminiscere 13 Maret 2022. Bagian Naparzolo. Tema minggu. Goar di minggota sadarion ima minggu reminiscere doho tema marguru tolomo ni roha ni debata. Napaduahon majalo pasu-pasu perbagason. Nah di hari Sabtu 26 Februari 2022, nungga majalo pasu-pasu perbagason, Johannes Baptista Pasaribu, ruas ni GPIB Kinarsi Serua Ciputat, dohot Luciana, ruas ni HKBP Depok 1 Resort Depok. Pamasu-masuan di GPIB Kinarsi Serua Ciputat Tangerang Selatan. Nabatuluhon ruas nataba mamuka sadarion Minggu 10 Maret 2022 gabi ruas ni HKBP Depok Sadama ima keluarga sada Amata Palentino Pasaribu Inata Hotma Delima Boru Simatupang Rabdo Hotolu Yanakon Ingana Nasida Perum Bukit Riparia Blok E4 nomor 22 Sawangan Depok Nir 1940 masuk Wik 10 Sada Manang Jeriko Nasida Rosian HKBP Pos Pelayanan Solafide Sawangan Resort Parung Bogor. 2. Amata Johan Effendi Pasaribu. Inata Dinatiur Boru Gajah. Rab Dohot Sada Yanakon. Ingana Nasida Kampung Lio RT 03 RW kami ulangi RW 0 Tolu RT 10 Tolu Pancoran Mas Depok Nir 1940 sia masuk Wik Onom Manang Kavernaun. Nasida Rosian HKBP Joshua Ladang Baru Resort Medan Sunggal. Bagi keluarga jemaat yang baru bergabung dimohon agar dapat berdiri di tempatnya. Nabawaton berita Habot Niroha. Sada, na di hari Selasa 3 Maret 2022, nunga jumolo marujungolu amata situa South Neighborhood umur 66 tahun, na nihabaluhon ni inata
Lindaria Boru Simangunsong, Inganan Nasida, Jalan Kalilicin nomor 1A, RW 01, RW RT 06, Pancoran Mas, Depok, NIR 522, masuk WIK 12, Manang Bethlehem. Kemudian di hari Rabu, siang Maret 2022, di TPU Kampung Kandang. 2. Nah di hari Sabtu 12 Maret 2022, Nungga Jumolo Marujungolo Amata Ulises 5 juta 58 tahun, Nani Habaluhon ni Inata Teti Dahliana Boru Simorakir, alamat Jalan H Haji Entat, nomor 16 Kembang Beji, Depok. NIR 1200 walu, masuk WIK 4 Manang Kolose. Di Patupa Huriata do permingguan sadarion di rumah duka. Kemudian di hari Minggu 10 Maret 2022 di TPU Jalan Jawa, Depok Utara. Tumibu matarapur keluarga na tidak tinadikonna. Na palimahon pendaftaran perguru Malua angkatan tahun 2022-2023. Memuka hari sadarion Minggu 6 Maret 2022 dibuka pendaftaran perguru Malua reguler angkatan tahun 2022-2023. Tuakan atoras dohot persiajar perguru nanaeng madohoti asabui melengkapi pendaftaran ini. 5. Fotokopi akte pendidion dohot surat pengantar san situa wik nabi. Pertanyaan wik na pinatupan ni huriata siganup ari Rabung dohot ari Kamis masohot majolo. Pertanyaan wik dipatupa ganip ari Rabu pukul 10 siawip maringanan di gereja dohot marhite live streaming. Sermon kategorial. Memuka hari Senin 14 Maret 2022, sermon kategorial ima remaja na poso bulung parupuan inahana dohot lansia dipatupa marhite tatap muka. Tiktingon ma songon ralat natar surat di warta cetak ima tanggal 21 Maret 2022. Calon situa memuka hari sadarion Minggu 10 Maret 2022 pukau ni huriatama pemiliton calon situa di HKBP Depok 1. Periodisasi pengurus seksi HKBP Depok 1. Periodisasi pengurus seksi patupau ni huriatama di minggu paduahon di bulan April naro. 5. Rapot Tim Revisi SOP HKBP Depok 1. Di hari Jumat 10 Maret 2022 pukul 10 siang, patupaun nado rapat Tim Revisi SOP maringanan di konsistori. Onom, Konven Pangula Nagok Tiki. Di hari Senin 14 Maret 2022, patupaun nado Konven Pangula Nagok Tiki Distrik 28 Deboskap. Maringanan di HKBP Gunung Sindur. Pitu, pasahat ulos hatuaun 70 tahun. Di hari Minggu sadarion 6 Maret 2022, duksipul pasahaton pilihan paduahon, pasahaton ni huriata do ulos hatuaun tuofat halak amanami, inanami, naung marumur 70 tahun, sahatu Minggu 6 Maret 2022 sadarion. Walu ralat Dewan Koinonia seksi parupuan. Di hari Jumat sada April 2022, patupaun nado bonataun parupuan HKBP Depok 1, laos di padomu dohot pemiliton pengurus seksi parupuan HKBP Depok 1, periode 2022 2023, maringanan di gereja HKBP Depok 1, memuka pukul 10 pitu wib, pinangido asaganup
ina ruas ni huriata ro madohoti. Titingon ma songon ralat na tersurat di warta cetak. Dung sipul titing tapai hutihut ma panorangion sian seksi perempuan. Titing naso jinahahun dohot berita perhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradi ni huria marhite kode respon cepat naung adong di ganuk bangku hudulan tabi dohot marhite grup WA kelompok pertanyaan. Songoni matik ting masa di huriata di bagasan minggu sadarion, sai di pasu-pasu tuhatta mai tau sangap ni goarna.
Dameni di batana sumuruk sia salu naroha. Imana mangaramu tia kate-ate do pikiran muna. Ibagasa Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudina. Songoni manang dihamu ruas ni huriata. Napayuti uto perminggota di arianon. Siap bagas do kaingalan na meragam. Horas madihamuna sudina. Adorak soni jahahot turpuk jamita di perminggota di arianon. Adong malak piga-piga si pasahaton nami. Na parjulu mauliate tadok tudai bata. Alanunga sumurut. Saotik. Ima si COVID. Duho anggina si Omikron. Ini dua te. Akang nga si COVID, anggina. Manang anak namay, manang dihana madohonotan non. Alana siap pengumuman resmi di pamareta masuk tu level 2. Jalan nga diucat aka olat-olat nalaho menjaga jarak dia ke kereta api do aka angkutan umum. Pamareta secara nasional sudah menyatakan angkutan umum bisa beroperasi dengan kapasitas penumpang 100%. Songonido nang wali kota ni Depok pe, mulo tajaha di running teks ni televisi, nunga dijutan 100% dia ka kendaraan umum. Jala nunga tasah parhapur siaw nasing, sian MUI, ngadi bahan nasida surat edaran, boima solat berjemaah, bersab, di parapat songona sailam. Songoninang disakapi nasida non solat id di nasida, di tikiari rayana, boima solat id bersama rame-rame. Pinuji ma debata. Domutu somma, disakapi huriat tamanian, tuaka minggu nanaingro, bulusot tamari selasa sermon buah-buah koordinasi di akka perhalalu, asa tuaka minggu-minggu nanaingro, akka pertangyangat tapenian, tata mukama tabain. Laos songonima, mau lihat lo honota, di akka pungua parupuan ni huriata, napatupa olat-olat nauli. Ada pembatas yang cantik di gereja kita itu, yaitu ulus mata kate. Mau lihat mbak di pengua parupuan. Laos domutu simara, anggota kami guna nengro, nawira tapapungu museu lusoninang. Dari tapake mbak tu akan nomuli musian non, jadi dak kolang dua berasa kurosi hita, anggota ka minggu nanengro. Domutu sima muse, sosohonon nami tu hamu sudia karuas na dijabu, unang bepa sonakku hita marminggu dijabu. Unang bepa biar ku hita, tu gereja. Dak pola hudok tu ngalan nasing, ayang gutu parpestaku bereng dak pola bema biar benwai kalak batak. Tu perdalana pe hubereng dia ka televisi nga mulai maset naneng lau tu puncak, dua tu ka tempat hiburan nasing. Holangi saya si parukil honotan waeng yang gutu gereja tung luar biasa do pe pajaga ni prokesna. Covid amang itorin na do. Hirana di gereja sari Covid. Di parpestaan hirana swado. Alani hile kami hamun sudah ruas. Nadong naik pa itu per minggu non dijabu. Mamuka tu hari minggu. Roma kita mar minggu. Unak bata buhuta hilala. Ima na marah do karyo tahe. Na mar streaming on. Na mabigi-bigi. Do payuti acara per minggu ni sian bagas tamar sada-sada. Ima kasoso-soso tu hita. Masih beta-beta mahita. Asabu hita mangula kaulau nadenggan nang tuzuluanon. Atong waik peta payutihu mahatani debata turpuk jamita di mingguta sedarion. Ima di sada Musa saplima ya sada satu ayat onom. Takas mata payutihu sonom mahatana. Baga-baga ni debata tu si Amram. Duk salpu akka jamita odeng. Roma hatani jahuba tu si Amram merhiti-hiti alatan ninnama. Unak komabir ali Amram. Audo lobu-lobum. Upam macay balga. Alainin na si Amram ma. We alitu hajahuba. Ahamalehonom mudiahu. Say na puno doahu. Si Eliezer na siya Damaskus nama sitian bagas. Akup ninin na si Abram. Di dangadok pinoparhu di loko. Jala ida, anak na sorang di bagasa jabuku nama sitean ahu. Dungi Roma hata ni Jahoba mandok tu ibana. Dang ibana maniako.
Naruar siap butuham, ibana maniako. Dungi ditugihot Tuhan ima ruar tubalian jalaninna, watai lihom madopak langiti. Jala bilangnya kabitang, molo habilang ako akai, dungi didok musetu ibana. Songoni mapinopar musugot. Jadi, porsea masih Abraham di Jahuba, gabe hati goran nadoi di etong Jahuba. Ido anggo sahatna. Ruas ni huria ni Tuhata lahina holongan di bagasa Kristus Yesus. Adong hurang lebih 5 pakilalan atau perasaan yang sering timbul di hati manusia. Na parjolo marlas ni roha gembira. Jala di balik nilas ni roha itu radong mamuse ima arsak ni roha. Sedih. Dan yang berikutnya marah. Manang muruk. Na mangihup mamuse mabiar. Na perpudi jalaido no balga kasmaran. Manang jatuh cinta holong ni roha. Alay no jot laho payutihu rohani jolma ima mabiar. Biaron menyangkut dia may. Aha mana dihabiari jolma. Ala tabereng amalina porsiai peso si Abraham pemabiar ribana. Si Adam nung madabu tu dosa mabiar. Tuhata Tuhan Yesus pe di Matius 26 di Getsemane mabiar ribana. Iso majo hamu dungo martangyang rak do tau nindai bana. Jala duk sorak Tuhan Yesus adorak sosorak pe sektorido hata di pasahat aka suru-suruan unang mabiar ho Maria. Duk sorak Tuhan Yesus rosuru-suru tu parmahan unak kamu mabiar. Unak mabiar biar terus saya mangarajai roha doho pikirata. Ketakutan apa yang pertama? Ketakutan akan kebutuhan pokok. Aha masih panganon nami, aha sinumon nami. Jala takas do biari secara khusus no yang di Indonesia. Si pata mekel doa bolo hubereng di televisi naik argani minyak makan, itu tahe? Minyak goreng do, minyak makan boleh tu ba. Alana julu lau ma saya ungot do pe ma bolu apa lamang goreng apa lai torino ku ika gobung na julu. Ikan tagel-lengi tu orjo minyak makan ninda do. Jadi minyak goreng merdame mahita, minyak goreng. Bahasa hudok keran biar rei kita Indonesia dang adong minyak goreng. Aina jolo so pala adongi, bolo manggorek sahali sa minggu na jolo tetangga di hutanami, ngai toriro akan na humaliang, anggoy par mau minasari pema. Ay buasa, dang malo inatasori padai laho makkomol, laho makkemat. Alanya ay holan na berfoya-foya, manggoreng 2 hari sa minggu. Jadi sehari-hari do manggoreng, minimal sehari seminggu mabulo namora manggoreng na jolo utanami, jolo onan. Sehat do jolmai. Ahan ala yang dohonokku, muasa pola mabiar kita bolo sadong minyak goreng, unak talang goreng-gorengan ni. Terubus-rubus. Dan anehnya, ketika banyak minyak goreng, kudang dosian akaina, anggawe ada kualang biaka goreng-gorengan. Kolesterol, ini mana dubut ini? Ini paradoksnya masyarakat Indonesia. Alai di balik di minyak goreng kita ketakutan tidak akan mendapatkan makanan. Ido biar nicol mana terus manorus. Alani ido pangujunan na parjolo na pinatupan ni simbolis tu Tuhan Yesus tondo soal makanan. Ainuk puasa Tuhan Yesus 40 tahun. Itu tahe? Itu? 40 hari, 40 borngin, dungi, ahay dok disi. Male may bana. Dung malay bana, pajupang madok sibolis, iteraha mapangunsunan na parjoli dok sibolis tu ibana. Tajaha mandol di Matius opati, ayat 3 sahat waya opat. Molo tutuho anak ni debata, bayam mabetu gabi roti.
Nasoyudu ti do kalimat nai. Dungi pangam ma dukoni butong mahon. Alay dia lusi Tuhan Yesus media opati naman dok. Adong do tersurat. Apalah holas si panganok kanguluan ni jolma. Hata ni debata naruar siap pamangan ni debata do. Tuhan Yesus mau mengatakan hidup bukan sekedar kebutuhan fisik, bukan sekedar kebutuhan jasmani, bukan sekedar makan dan minum. Tetapi soal hidup manusia batiniah dulu. Bolong ngamar sigohot tahan di godaan dang mawir bea si panganon do sinumor sogot pasti deh sari honon ni debata. Kurang lebih masohoni kalimatna. Hamwa kamanami do inanami ala ni biar taringot tu suadok si panganon do sinumonon ala ni ima lo jama jolma laho mengatasi biar nai merhite dia kerja siang dan malam. Manusia berpikir nanti setelah bekal saya simpan, maka saya akan senang. Ido na idok ni Tuhan Yesus, taringot tu sahalak namorate, nung pane di bana, di babung ibana maka lubung. Dukon ni, dunggok lubung na yaha mahirok ibana. Sonang mahwale todiku, ay nga daradi di hosi panganon, pitu sudut. We naoto ina Tuhan Yesus. Bolo hujo jala hubua hosami morginon. Tu dia may sudina AKMM. Artami si panganon na pinapungumi tu pitu sudut. Aha malapatan ni i. Tapi gitu jamitai alay sampai sekarang kita masih tetap berjerih lelah siang dan malam hanya untuk mengumpul makanan. Kita berpikir kalau bekal kita itu sudah cukup, hidup kita akan terjamin. Ngamarulah-hulat ni aku jami tahu, nalai dangol do hita kan? Nukta papungu godang, boy do tapanga godang. Coba kita lihat. Ketika kita waktu muda, umur kepala 2 sampai dengan kepala 5, saat itulah kita sebetulnya lagi kuat-kuatnya makan, lagi tabu-tabuna mangalak si panganon do sinumon. Alai aha taula titiki kepala 2 satu kepala 5. Aha taulay siya kamang do taminang. Kerja keras mengumpulkan makanan sebanyak-banyaknya. Berhemat dan mengurangi makanan supaya ada untuk hari besok. Terkumpul manung kepala 45, tu kepala 50 gudang masih panganonon. Apa yang kemudian kita lakukan? Menghindari makanan, ay konsul mahita tu dokter di dokma kolesterol tibo. Adong muse anggini i diabetes. Adong muse anggini hipertensi. Adong muse anggini i pengentalan darah. Adong mamuse akaha anggina do pahopuna urat asam. Setelah banyak dang bercerita hasil langon. Ahana soal langon na namay ceritahon. Kadangol deh. Ayang gua udah dang be ngomalang jagal ngahuhindari nak. Oh lo tahe naroha. Saya juga minum susu enggak lagi dak. Kenapa? Kolesterol naik. Rupanya ada lemak ini lemak jahat dan lemak baik. Baru pe hubau te adong lemak jahat, adong lemak baik. Berarti adong setengah baik tong nakal lemaki. Coba jo. Tiki poso dioruis panganon. Alai nung matua dang bobe panganon na agia aha. Maka rupanya kita jangan takut tentang itu. Alani ido asairoko Tuhan Yesus di Matius 6 di ayat 25 di rokon buasa pola ko babir hita di si. Tabuka majo Bible tay sa hujahahon di hita Matius 6 ayat 20. Ayat 25 perjulu jahahon. Alanido ubain nahudok tuhamuna. Unakol sohok kamu hosamuna sumari si panganon. Manang daging muna pasari-sari para biton. Da umarga hosa siya si panganon. Da umarga daging sian para biton. Tuhan Yesus mau mengatakan substansi hidup itu manusia batinia kita. Di ayat 20 didok. Alai papungu-pungu hamu ma arta di hamu di Banua Gijang, di naso tergagat tasik manang ngit-ngit,
Dina sotarhali jala sotartako panako i. Apa yang kita kumpulkan seharusnya harta rohani itu yang kita kumpulkan terus menerus. Anggo soal makanan minuman unak pola mabiar kita. Pasti konadong. Alania ha, pangidoi-doi pe binereng anggo sekedar makan do, mangat do halahi, tuluhali sadari. Jala sasitong na, olo do anggo taringotu si panganon, lebih lengkap akka pangidoi-doi tuluhali mangat sadari. Yakit do gudang gunang namora dang bituluhali mangat sadari. Alalong do hubo totong jol madongan, gudang do si panganon na, sahali ba na mangat sadari. Jala nga miduk na jol madang mga borngin. Anong itong-atongat na sa mga ambibudari be? Piga na makamang dutaminang. Buhay do ita martudu piga na sa mga ambiborngin. Mga langidahan, makan nasi, may labiru be. Bahima, sabutulan lang normal be ate. Ay ngujol mana normal na binoto tuluhali mga sadari. Nayajaran di guru niba na jolo. Tetapi itulah demi alasan kesehatan dan lain sebagainya. Maka rupanya hidup bukan soal ketakutan makanan. Karena itu, alanido asai saya diarahot tuhita, saya jumolo mata diori. Harajaon ni debata. Unang ma si panganon. Alaniaha, bolo hola si panganon tadiori, disima hita gabe mardebatahon butuha soalnya di Filipinakin. Buasa mardebatahon butuha, na jelas, asa marisi butuhaon, dapok masuk onay dok ni halak Batak, nama dokon, jepek raut pernabung, tajom raut pernabung, tajoman, butuha sisa jokalon. Itu tajam pisau, lebih tajam lagi perut. Maka untuk urusan perut, bisa saja orang membunuh ninna. Alanito homan edok si Timoteus, si sada Timoteus, ono maya 10 nama dok, sebab akar dari segala kejahatan adalah cinta akan uang. Bolongan mabiar iba di kebutuhan, gabi kolongar roha dihebengi, maka segala kejahatan akan dilakukan. Jangan takut soal makanan, Tuhan akan menyediakan bagi kita. Siang godang dibiar akan asing na mangihuk musai ima takut mati. Sudi do hita mabiar mati ate. Manangadong do hita ison na barani mati. Sudi do hita mabiar mati kamang do taminang. Alay gereja tong mabiar, maila kam madok mabiar. Au nabiar no mate. Siya kajol mau. Alani iro nang di budaya di Batak ala mabiar mate na jolo ang sonari lang apaladong be. Ay nga mate hape hamata si Ulises si majuta ka atin. Ay tromangihut do hatay pudina madok sa tabi jabuon. Asa unak songgop niya kamatiani itu jabui. Alay nakpepinadaw siya kamatiani, lamjono ko hapengani, lakak kitu ajalki, ido rumusna, anggo di Bibel taydo di buku detay. Ala ni biar tu hamatiani, gabe mabiar majol may matua. Mabiar rotahita matua kamang do taminang. Mabiar manangdang. Tasangkal boy dodang, alay faktanya, orang tidak ada yang rela cepat-cepat tua. Rela do hamu hatok matua kamang do taminang. Parede do saya dokon di mana. Naisol soli mana do matua ibana. Dakaulah BHP bulak poso. Au boy mania. Dan itu semuanya kita mau mempertahankan hidup kita ini supaya tetap muda. Alani ido awet muda, do akalan nasing, senam, do obat saya tadiori. Baru mabiar marsahi. Kamu akan nami doho inanami, maka hidup kita kemudian sekedar memperjuangkan hidup itu supaya jangan berlalu. HP rumusna tetap do kita hidup dalam waktu yang terbatas. Nasajol may komate. Alani aha masih bainota. Didok si Paulus do bolo mulak kita di Filipinakin, mulak kita tu Filipisada 20 didok di si ahay dokon kamang do taminang. Ay Kristus do hangulua diau jalalamba nang hamatean. Sebab bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Kemudian di ayat 22a itu dikatakan, jika aku harus hidup di dunia ini, itu berarti bagiku bekerja memberi buah. Jadi bukan soal mempertahankan hidup itu, soal mengisi hidup itu.
Boleh ko mangoluau berarti bekerja memberi buah. Anggo biar Tuhan matiani anong do. Tetapi karena kita tahu soal mati dan hidup bukan bagi tangan kita, maka karena itu unang besai holani ta jaga-jaga. Tapasahap mai itu debata. Biar na mangihut ima takut akan masa depan, termasuk di dalamnya generasi ise mamaneanau. Ima biar sia Abram na adong di turpuk tao. Mabiar jol maidang merdak danak. Bai seben no si jujungguarhu, dang adong beta robokku ninna. Ala ni biar dang adong danak, olo do di lao si jol mai ima hasitongan. Nak peringgas marminggu. Isarani i ala soseadong anakon sianaka yanakonna manang anak do boruna. Hirana sah do dihilalana tua muse pangulihon anakna. Hirasoni tahe dialak Batak yang guhuria Kristen Batak Depok Seda ruas narak songoni berak. Ada saja yang mengatakan ya udah manguli maho amang asal muse lau manuruson guarno. Dan anehnya istri juga bahkan seperti itu. Idona terjadi tu inata si Sara. Aiduk tubuh geleng ni si Hagar. Isi do majujui si Abraham HP manguli muse. Ya si inatai si mata kana salah. Nung leleng atong ay pangurupina do si Sara. Balasong do pedat danak. Balasongan do danak di ho. Dangaw mangaramo ti harajaw mo. Dangaw manian do akaguar mo tuzulu. Tolema o lima si Saray. Hape duk tubu anak kon ni adong mamusay persoalan. Ilotong ngokolongan rohap tu si. So hiabe di berek ko saya marsuali malasida saya marsuali. Palau may ina. Di palau may tubu manak ngamuse si Ishak. Lau ma si Ismail do inong nga si Sara. Jala ima parsoalat ta satu sonari. Saya turus mahita pasoal. Do si Ismail, do si Ishak. Saya merbada turus manorus. Hamua kamanami doho inanami. Sa sitong na bolopos rohat tadi debata. Saya nanelolon na ita lubis yan na tapikiri. Dari perspektif manusia, secara biologis, anak itu adalah darah daging kita. Tapi dari perspektif iman, anak itu bukan hanya darah daging kita. Ayah hadidok Tuhan Yesus ditiki ro inong na do anggina. Ditiki mangajari ibana ro sian salah satu sian natoropi madok. Guru ngaro inong muni do kanggim bereng join na. Ahalus di Tuhan Yesus. Namang ulahor lomon rohani damang akaido dainang jala ido anggiku. Jala nga jelas pinwangi gabi anak ni si Abraham kita ala ni hapor siaw. Anggo secara biologis holak kalak Yahudi na 12 margaido anak ni si Abraham alai gabi anak ni si Abraham do kita sian hapor siawta. Ala ni hamwa kamanami do inanami na hinaholongan. Ate beha saya dong do songoni ala ni sahid ala ni akakimia do aka ala nasing ate adong boruta alai tarlumo bitu parumayed do hita na suadil ate adok parumayed ta na suadong anak konna. So tuk tajuzu ya nakta mangoli asa haru adong muse keturunan na ikut dohonot tado ate nadong do rencana ni debata di ho asa sude haha anggim asa sude akayana kommu na somarama somarinai. Karena Tuhan punya rencana untuk seseorang. Adong do rencana ni debata tu akan somangoli aka pastor isarani aka suster isarani gabi gudang akayana konna jalanong gudang anak konni ina nadong di portibin waeng yang anak konni inak si Teresa do. Orang lain itu gudang yang anak konni mulai sa Kalkuta sahatu akaliat portibi. Nah, hamu kamanami doho inanami. Gudang natahol sohon di bagasan ngulut tahun. Di hol soho si Abraham do isi do manian ibana. Jalatuhita pe satu sonari boy doi biari kekhawatiran itu. Alani hata ni debata Isada Petrus 5 ayat 7 didok disirak madok majohita jo. Tinggal ko kamu ma nasa
Aido hata luat tatwa ka gereja nasingi. Dang mudo petaingo aka ayat-ayat. Na somal nyani bolo lama ngapuliat ya. Matius 5:7 buka hamuma Alkitab munai. Rak madokok kita. Ada apa be? Rak madok meta sonari. Tingga kok kamu Matius 5:7. Sada Petrus. Nama tua ibaharwa. Sada Petrus 5. Tohono. Pitu. Sada 2 tolu. Saya rana orang gugu dopi hubigi. Sada 2 tolu. Tingga kok kamu mah nasa hinol sohon ni roha di bayar di hata Batak, alain ko di hata di Indonesia, serahkanlah segala kekhawatiranmu, segala yang kamu takutkan, baik tentang makanan minuman, baik tentang minyak makan, minyak goreng nakin, harga-harga akan naik di Idul Fitri nak tersongonindo Indonesia. Adong tukang goreng, adok panggorengan, adok panggoreng-goreng. Dang binoto secara politis, iselo manabunihon minyak gorengon, asa haru adong nagaor secara politis. Itor tabba mamuse argani kacang, ado gardi kedili, tabageleng matahu, tabageleng tempen. So adok pitaho-tahu dot tempe, at tajawita alang. Kita jangan dipengaruhi oleh itu, kita jangan takut, kita serahkan kepada Tuhan. Kita takut akan ancaman perang dunia ketika sekarang, ketika Rusia menyerang Ukraina atau Ukraine senalahi. Unak pola mabiar kita, tapasahat tok tu debata nang moluta. Mabiar kita ibasi COVID, anggo menurut tahu au pribadi ngakebal be. Ay 2 tahun au biar si COVID ti, otak nido, tong do hape mangolu, anggo nalaw mate, tong do ikom mate hinani, nak soalani COVID. Boy do alani malaria, boy do alani sahit jantung, doh aka sahit nasing. Holani tutu, gabe hirana so populer biaka sahit nasing. Sebetulnya manarita do kasahit nasing. So hiabe puang ditaringoti hita. Hape gudak kalau mati alani sahit jantung, goina jantung itu. Lah sudi COVID. Hibat nai puang Indonesia indadwe. Kita takut akan masa depan anak-anak kita. Serahkan juga masa depan anak kita. Pengajaran dan juga tanggung jawab kita sebagai orang tua sudah kita lakukan. Tetapi biarlah akhirnya Tuhan yang membuat semuanya. Tentang jodoh anak-anak, babolo tuk sipata maol, ngadok sonari ko 34 do 40 sama ngoli do muli. Bana songoni mapabeni debata, tapasaha ma muse. Mudah-mudahan nanti ada kemudian kesadaran generasi yang berikut. Jala porsedo di halak Batak pe, gabe dohonon dan noni, tak polai ko jolo S2 sa muli. Ay salatan mabek kalah hililing muli. Hulak-hulak kon majuta mitaw nate. Bagajak hulak-hulak kon. Buasa gabi leleng-leleng muli nuaeng generasi muda nyalak Batak. Salah na tua do gudang. Buasa udok salah na tua, boloro pacar-pacar rati ke SMA itu kamu masih anak kecil. Anak kecil lo tado SMA kelas 2 tay buruta. Au saya urasa ho dunai. Kamu masih anak-anak niku. Alainung masuk kamu mesti tu kamar merenung oto nayau. Ai ke SMA do ape ngai ko surat-suratan. Di samping ubi jalar, tanamlah pohon pinang. Di samping kita belajar, marilah kita bercinta mesra. Ini ada tong najulang, kasurat-surat soni. Kaulah bulanku, kaulah bintangku. Ini SMP 1 SMA deh. Hape sonari saya nyotapan akadak danak. Ketika mereka sudah kuliah, kita katakan, fokus dulu belajar. Kalau nanti kamu sudah S2, tinggal pilih bejejer 100 nina. Hira nama milik minyak goreng uranai. Tohoma nung S2 ibana isi bena marani rodoli-doli. Ekon S3 nama naroma na ipot S2 asapas. HP nung S3 ibana bakarir ramai pikiri wasa naik jabatan na danga dong benaulo. Barola itu runa nggak mungkin lah. Ada harga diri dan seterusnya. Nah, untuk itu tidak perlu kita atur. Tapi saya yakin generasi yang berikut nanti, holak saya esada, itor mangoli, itor muli. Asa unang lamdawan non. Tabereng mah, secara populasi, orang Batak nanti akan semakin turun. Enggo halak ion hokdo usia pernikahan na. 20 sada, muli.
Kita jolo 30 saya ada, kok kamu jolo 30 tahun nih, jarak natualahi. Nah ini kerugian bagi kita secara populasi, tetapi mungkin secara kualitatif, kualitas pendidikan kita boleh maju, tetapi ada hal yang harus kita bayar. Kita ketakutan tentang berdirinya bagaimana agama kita di negara ini. Tabereng ma rudut do habe portibi. Saya tarupu do komunis, taripu do naso berdebatana seliling Rusia on. HP di sido Kristen na paling fanatik, Kristen Ortodoks. Alai los di tonga-tongan itu HP dok silom no garangi. Ima bangsa Ceceni, Cehnya. Jadi porang dia doi rudut do portibion. Dakta boto dia politik ni do parporangan ni akan amalo do menunggangi seolah-olah ada perang agama dan lain sebagainya. Alai saya dan nataboto tapasaha ma tu debata. Apapun yang kita khawatirkan, serahkanlah itu kepada Tuhan. Dan bila kita percaya, Tuhan akan memandang itu sebagai kebenaran kita, dan kemudian Tuhan akan memelihara hidup kita. Diramu ti debata mahamu kana tuan nami, tok tong gajang umur muna, anggau saya husaksi hodoi terlumbiwi taringot tu si kopiton, di huria nami di Depok bah, dangadong do pelansia na borkat ala ni COVID. Ala nong gok do murra, di zo di batai mana tu apuan na, ala yang go korban COVID, sahatu kepala opa puluhan do pena huingot na tapa borkat ala ni korban ni COVID. Ala saya unang ma, adong, na borkat bisa kita, ala ni akka parsahiton. Saya ranong gok mau murta, dia debatahita, di zo muse tu apuan na. Di pasu-pasu maruas, siya na mesah tu nama godang. Di pasu-pasu bahuriata, di pasu-pasu manang bangsota. Amin, mertangyang mahita. Mauliate le Tuhan, ay toktong doho ingot di dengkan di basam. Bolope hujuho kami sa dario mado remini sere. Sa ingot madengkan di basam sa luhut na le Tuhan. Holan na pasunggulo turuhan nami de le Tuhan nami. Bahwa na toktong doho marsihohot majaga do mga ramoti kami. Asa say marsihohot kami di haporsyaw nami di pasari-sari hodong ulo nami. Narikot si pangano sino mo. Songonia li Tuhan nang dihahipason. Tarlumobi di anak duhok boru. Namanean ngulo nami di portibion. Anlay lobi siya ni. Say huwasi wali hami manian manean harajaw mutuzolo. Asa do pahihupus pusami lakkanami. Atong pasikok mabuhali daging doto di hami tu zoloon. Lau mangaradoti nasa lomoni roham. Mauliate madihualeja huba. Tinang dipahotmu di bagasa parsaripion anak do buru ni Huriam. Johannes pasaribu do Luciana. Saya pasu-pasu manasida gabi rumah tangga si Tiruon. Leo buhali daging doto di. Jala palumehon anak do buru tok si pagudang-gudangon nasida. Ujako kami di bagasa las ni roha karuasmu, na baru marsaur do tami, keluarganya manami Palintino pasaribu do inang buru si Matupang. So ni keluarganya manami Johan pasaribu do keluarganya nami buru gajah. Sai gabi ruas na burju manasida pasu-pasu di parsauran nami, jala pasu-pasu huriam, gabi habauran di pasu-pasu tunasida. Upasahat kami keluarga na tinadikon yang manami situa saut na iberhu, inanami buru si Mangusong. Asa ho ali Tuhan nami, na mangapul rohani na nami do pasunggulhon, ngolu na soras sudah, di surgo hasonangan marsukut. Songonima keluarga na tinadikon ni ama nami Ulises si Majutak, ina nami boru si Marakir, pasu-pasu o Tuhan rabduh yang akon nasida na tuluwi, asa ho na patongoton ngolu na dumenggan, mamulu sari-ari ni ngolu na di portibion. Songonima non, alat pertuaon lamanuat to nama nami Ulises si Majutak tu udian. Say leom maari na tiur. Asa denggan husuat to kami ama nami di udian ingana para diana para satok kinani. Sude ulaw pakobasyo ditongani Huriam. Di HKBP Depok sana, di distrik 20 de Boskap, nang dihatopan di sudi HKBP nadong, homa na mamasu-masu. Ale Jehovah na usobahami di bagasa Kristus Jesus Tuhan sukop kami. Upasahat kami ma nangakadungan nami na marsahit. Asa ho na madulo, ho na madauni. Asa sikop hipas sehat na sida. Secara khusus upasahat kami ma manami situa S. Galingging. Songoni situa Jemar Pau. Do situa bursi lain. Na piak binwang na sida le Tuhan di podo manalani sahiti. Tung dulo mali Tuhan, dauni na sida.
nanga karuas ni huriam amang erpajaitan, may siyahaan, asi majutak, nyonya tambunan borus pahutar, hulman manulang, sarwadi siagian, Axel lubis, sude mau pasahat tami tuho, pahisar na sida, jala pargugoy sa luhut keluarga na pature-ture na sida. Tuhan Jehovah, dia kadongan namin na marlas ni roa sa minggu di na marulang tahun, parrohay mamilangi akara ni nguluna, asa di parhasya nga katiki mahula kaulaw na dengkan. Pinuji magwar mo le Jehovah, upasahat tami matuho na masanwayang di Portibio, inamar porang Rusia do Ukraina, tuko mapadewakor rohani ak kapangulo na sida, kapamimpin, lasuak songoni male Tuhan panggutu-gutu, na marsakap akan naroa, baik negara-negara Eropa maupun Amerika, takwat tu si hami dia kasakap na sida marsada-sada, alay sada nunahulungu to kami, ucak rohabada siya rohana sida kanup, jalaswat to rohadame, asa mardame di ujung na. Dia kana marukil kadongan nami, ruas ni masyarakat Ukraina, doho aka korban-korban perang na asing, tuko male Tuhan mangaramoti, pahehehon rohanya kabangso na humaliang majakon na sida do mangurupi, ale Tuhan Jehovah, songoni manang huriam, inapatupa kaulaw na maragampe, ima hakabipi secara hatopan pasu-pasu main, bangso do negara namin bihupasahat tami matuho, asaho male Tuhan, na mabohali, sudia paratur ni negara nami pajongjokon uhum do tatigoran ni uluhon ni Presiden nami Jokowi sa mardami sonak kami di Indonesia. Pinuji magwarmu, tunggudang nero niya nakapangiduan, alay nang akapangiduan na sutarpajujur di tangyang ipe, homa na pasikopon, atong waikpe, sahat di homa daging do to di nami, homa na manguluhong ngulo nami sa minggu tujoloon, hola di bagasang goranakmu Kristus Jesus Tuhan syoko pami. Amin. Gudang do pasu-pasu tajalo sa debata, tapasaha pilihan na dumingkan, uhut ta puji Tuhan ta maredehita. Mangiut sudehita.
pasaha mapiliatan at papungoto di bata, martangi ang mahita. Ali di bata ama namin na di banwa gijang. Odo haroroan ni saluhut sila leon nadenggan dohot ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masiyan na leon mitu hami pilihan nami tuho. Say calo may gabuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihan on. Pati buluhok karajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahami kudang ni silalom mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banwa gijang, say pinarbadia magwarm, say ro maharajom, say saut malomo ni roham di banwa tongaon, songon na di banwa gijang. Leon matuhami sedarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami to giot tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Ruas ni Tuhatan na hinokop ni Kristus, mula mahamu di bagasal dame, jala-jalo hamu mapaso-paso ni Tuhata. Di paso-paso jala dirahmoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asyi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasawar ho madamena tutodim. Amen. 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 Ruas ni Tuhata, ruas ni AKB Depok Sada na hinaholongan di bagasa Kristus Jesus. Sudi kami perhalado ni HKBP Depok Sada secara khusus namar hubas di Arianon. Pasahato Tuhamuna Sudina, selamat beraktivitas 1 minggu ke depan, selamat hari Minggu, debatama nama dongan hidup mamasu-masu hita saluhuna. Horas madihita.